par quelo che ieri. Apunto, però no lo sapevo, cioè. Adeso lo porto fuori. Adeso. Ma è grande, ma da non poter magari raggiungere in giornata, cioè da un posto all'altro. Io visto, c'avete una strada, un'autostrada, c'avete. Colpa mia? Io ho fatto un 360. Eh? Hai fatto un bel testacoda? Sono andato in testacoda. Che mi importa? Dove è andato? No. Io faccio... Ah, no, me lo ricordo. Me l'hanno fatto. Allora, da qua, Miriam, se vuoi la fai anche. No, andiamo giù di qua adesso. Adesso saliamo giù, va bene? Te ga visto? Quela che gavemo visto de là? Sì. Signore, buona Pasqua e buon lavoro. Da YouTube.